Nipi ni ciang PowerPoint slide i zat theih ciang maw, tua ciang innkuan mana i zong inah tua teng lak ning inah, tuni tua lam hong tam lian kei ning in maw, hun dang khawng bel biakinn mun a lem a kizat ciang sermon masa pen ah innkuanpihte man khawng lak zel in ahi zong tuni inah hih lai nong teng tawh kimusak i biak Pasian tungah lungdam ka ko hi. No innpi ci inah inn khat ut bangmah zat theih ding na na nei giap nai ciang hua thupi sa peuhmah ing ei. Topa inah amah minthan nading a zatsak ngiat hen maw. Amen. Inah ka kimeihset a kul hia? Nong thei kei lo liang uh hia ci. Inah kei ka min Khamphual, Khamphual Hat Zaw hi inah, bang koi teng pan kong pan zezen tam te, ka nu pen Tonzang tualsuak, Tonzang a piang, Leipi a khangkhia maw, ka nu tua zawh ciang kan pa tawh kiteng, ka pate bel amau, ka pu ka pate uh khangtang thusutna bel hi dihdih kei inah, ahi zong inah ka pu ka pate bel Tedim pan, Tedim pan inah Kam Hau hun lai inah Tedim ah na om uh ci ni. Pu Khawi Lam, ko Pu Khawi Lam suante hi inah, tua teng pan lal toto inah India ah puten Go Cin Khup teng na sat inah ko zong tua na om inah, ka Pu Khawi Lam khang pan kei khang gukna maw inah, India ka lal toh zawh uh pen a khang thumna khawng hi ding kai ve kei inah, tua dan khang thumna ke khang lina hi dingin. A yang tua lai-a pute lal toh lai khawng India Kawlgam cih om nai lo cih nopna, Zomite pen mual khat a kiteng hi a, 47 kum ciang Mangkangten amau i nek zonna a trade uh a sum zonna uh a nuam zaw dinga, en i va simsim i nawngkai kaisak teng amau nawngkai sa in man amau i mual pen gam thum hong suahsak ziau maw. Mual khat Bangladesh a kiom kha, i Zomipih Bangladesh a om zong om hi. Chittagong district ah maw. Pawlkhat Bangladesh a kiom kha, pawlkhat Kawlgam Burma cih sungah hong koih ziau uh. Pawlkhat India cih sungah hong koih ziau in India mel la kipua peuhmah lo. I pau nop ciang amau pau bel kicing thei. Lu khawng bel kipei thei. Tua dan teng ut lohpi a India mi khawng kihi kha, ut lohpi a Kawlgam mi khawng kihi kha pongmawk mate. Tua mah ei bel i a mual a, a Zo mual a kiom lel a, i gan cin i gang bengna mual teng tana kituat lel mate. I khuate, i khuate ka kiom hi lel inah, tua dan ang tangthu tua ciang cin inah, innsung khankhiatna i kimuh cil lai ciang introduction dan in nei leng maw. Khankhiatna ah nu le pa pen neu lai inah biakna mi la lo ahih man inah biakna sungah hong kipattah kha lo. Inah kei university ah sociology le philosophy sin inah Pasian zong phawk mel lo, zong um lo lo. Biakna makaite zong lai thei lo teng hi. Inah kumpi nasep ngah zo lo teng pastor sem hi cia. Mi zak lo ka la gal ko ko ci lo dia. Zudawn kom hong a mi dinga siate ko teng zang ci dan deuh pian hi inah. In ai zong a Pasian in a university student te a dinga apologetics conference, Slingshot conference kici khat hong om inah, tua takah ka u in hong sawl in ka va pai le va piangthak kha. Ci la, Topa Jesu tawh kisai va sin inah, intellectually pilna zanga zong amah i Lai Siangtho zang kei leng zong tamai, history bek kana zong amah singlamteh tung si takpi a thokik takpi hi cih va thei inah, tua zawh ciang ka nuntakna, tua kal sung mah inah ka nuntakna Topa Jesu kiang pia inah, tua mah kei number 4 su kawm, university kah kawm, zuak kawm. Ka nu nung tai ciang nang sum ka guk loh nading ka zuak hi. Inah tua dan inah, tua bang leltak khat Pasian inah hong khel inah, no teng tawh tun kum 10 val kan khit ciang no teng tawh kimusak ka nuntakna hong khel Pasian hangin lungdam ka ko a, Pasian ko zenzen nuntakna hong kibat khak man no teng tawh kimu kha ka hih manin a maw, angtang kisa mahmah ing cih khat zong hong gen nuam ing ei. Inah ka pau bel telsiam lel uh te mate. Tua ka pau pen inn Lamka zong inn a ka zat pau uh hi inah, ka pate, ka pute amau ki-Tedim mi sak mahmah inah, Tedim pau kem cing dan a kituat uh hi. Ahi zong kei a tak ciang sit nawn mel lo. A tui tam kihel pian ta. Ina, ahi zong ina nung telsiam ding un lamen i ngei maw. Tuzan a kong hong dan khat ina, kei ei mi sungah kong pai ma ina, University of Nations te nuai-ah Pasian na ka sep lai-in, sang naupang tawh kinak thuah ka hih man. A siang gen leng mi tam mi ai muai mai-ah thugen sang hi dan a khangno hon tam lo lo dingin thugen dingin tua zawh ciang kikup cih tak kikum ngeingai ding cih khong, kei ken tha ngah zaw maw. Tua ahih man, pulpit ah ka kiko zang kiko lo ding nungsak uh leh khial ding hi uh teh na kile ding uh na ci nuam zong ka hi maw. Ina ko kiang pen Australia zan nai 9 ahih ciang, thawm neih thei nawn lo. Gin ngaih neih thei nawn lo. Nai 9 khit nungah thawm ngaih i neih ding leh inn vengte lai piak kul, theihsak kholh kul. Tua ciang amau na kile ding uh, tua lo tawh i neih leh amau palikte sam a inn vengte thawm ngaih luang ci ziam thei. Ahi cianga hi taka nai 9 leh kikhop kipan lian ahi ciang kei ka nuih zam a. Thawm daih ding un lian leh kikhop kipat un kituak lian ahi ciangin a. Ahi zongin tu Korea pen nuam ka sakna khat i nai kigamla lo lo maw. Nai 2 bek kihal ahih man kei a ding zong ihmut hun zong a piahtana masibu. A piahtana om lo. Ina thawh hun zong a piahtana om lo maw. Ina nuam mahmah nung do, nung zin do nau, nung hopih nau, van neng pon nung lak uh hi ta leh nung zin do na khempeuh i biak Pasian in thupha hong hisak ta hen. Ina, hi teng kong paupau na pen den ciang i thugen ding lut vang la leng hong gik mahmah, hong heavy mahmah kha ding ina. Lai Siangtho tua ina mu leh Korin nihna a lian 13 a neu 5na hong sutpih nuam ing ina tuni. Korintu nihna, Second Corinthians chapter 13, verse 5, hong sutpih nuam ing ei maw. Sunday ciang zong man hong lak ning ina ka lawmte uh. Tua Asian Centre for Christianity Australia ci ina, Australia a Asia siate i conference ding hi a kipawlkhopna khat om in Asia gam mi khempeuh. Tua takah a director pen Grace Luang kici, Fuller Theological Seminary America pana PhD man hi ina. Aman tentan hong piasak zel ahih ciangin amau i conference te kei tentan pian nih vei pai kha ta ina. Sia Vive PhD tawh bang tawh tu vi tu tem tam un en a thei lualua dan a tentan khong va pia dep ina. Mangpau tawh tua Grace Luang pen ka lawmnu kianga kei no khua Seoul a ama America te ahih ciang Seoul a pai ding hing, na khua pai ding hing, America te ci mawk, Korea te hi na. No khua pai ding hing, na khuamite uh lungsim ka telsiam nadingin bang hih ding ka hiam ci a Instagram a message ka khak leh aman hong reply ina, khatna, K-drama na en in. Tua zawh ciang late na ngai in ci ina, bangte ka ci leh hong list suk. The Penthouse, Squid Game. Mama dong koih suk ina, Parasite. Ti dong koih suk, tua zawh ciang BTS, Blackpink. Hai gui ta mai maw tua ciang. Ina, nungka kong pai ma kal sung tawntung pen The Penthouse en. Ka lungsim pen a kipei hi ta. Ai, an, a family na i ngan zi pen na se luai ta i cianga. Tua teng pana ken Korea pau tampi hong sim khia. Annyeonghaseyo, ci te. Wak saranghae. Ina, tua te khong a thei sang kuan i tai ngei maw. Ina, ka Korea pau teng tua teng pan kong tuat ko phi ina. Ka nuihzak pen Korea te bang hang a serious uh ciang khak suah la ding dan a pau seu hiam. Amate mang kise khak suah la ding a pau seu hiam a. Okay, pang ite khak suah la ding dan a pau seu seu hiam a ci ta maw. Nya Korea pau khong tawh PhD lakin khong kiom in tua ten man lo sak uh le nang mai sak uh le. No, ma mai ya, Sia Sumte zong ina, Khualte, Sia Mungte. Pen Korea mei thing el ven te maw. Ai, hi na. Korea mei thing, a mel zong Korea pan a suak ki mai ze. Ko Aussie zong Aussie mei te a mel uh tuam pha deuh e maw. Korea mei te ciang a Korea mel pah. Ai na. Ai na, hoih mahmah ina. A dangte zong nidan in na hanciam vo. Topa thupha pia hen aw. Korea tual suak zong tampi nei leng zong ngo pah sihsiah, hoih pah sihsiah. I nu i pate ngo lo mel kei le zong ci. Korin nihna lian 13 a neu 5na. Jubilee tawh kisai a late nong piak pen uh Nipi ni ciang sun cihtak sun ni mate. Zing ciang in ah Theology of Work, Christian ten nasep i cih bangci telsiam ding i cih leh Korea te i, Korea tapidaw te i hihkhelh, en hihkhelh loh ding thu bangzah hiam le nuntakpih ding, thulaigil nih cih thulu zang in ah zing ciang tuang genpih sawm in ah, tua le a lungdam thei nuntakna i neih nading bang kisam cih zing ciang tua teng gen ni in ah, Theology of Work pen tua i nasepte khawng zong Pasian nasep mah hiam maw? Ahih kei leh siate bek Pasian nasem hiam cihte pawl khawng zong zing ciang gen kha ding hi ve. Tua na nasepte khawng zong Pasian nasep mah i ci thei hiam cihte pawl khawng maw? Tua ahih man Korea ten tua pen tampi takin telkhial uh. Ina, amau a tanglai a tualsuak biakna uh shamanism khawng tawh zong amau nakpi takin nek khawm in ah tua zing ciang in ah tuate pawl khawng zong sut khawm ni in ah, tuzan bel basic mahmah, a kitangsam mahmah tapidaw nuntakna i miss out het loh ding, i telkhial het loh ding. Na dang teng i telkhial phial lo zong, i telkhial phial zong a, i theology, i Pasian thu sanzia i telkhial loh ding. Bang pawlpi, bang pawlpi na hi zong a, na neih hamtang ding thu khat le nih gen nuam ahih man, tua gen ni in ah, a Nipi ni ciang bel Jubilee tawh kisai ahi zongin ah tua i lungdam hi cih Late 126 pen Topa Jesu lens tawh, Topa Jesu in Luka sungah Mosi kamsangte le Late le pilna bu khempeuh pen kei tawh kisai kigelhna hi ci ciang Late 126 pen Jesu pen i hermeneutics, i mitlim langin zang in ah Late 126 sut ding hi a ngei maw Nipi ni ciang. Tua tuni bel hiah Korin nihna a lian 13 a neu 5 i simkhawm dia i tawitek le pawlkhat a ding tu kum a ding khat vei sim lai ciang. Kum thak a i dawh pen cih loh buang tua pen i sim cilna zong i kha ding ahi ciang. Ko kiang a khat in kum thak a Lai Siangtho dawh pen nang na si kei ding i ci mawk ahi ciang. Lungkim lo a dang a va dawh kei le tua mah dawh kha. Nang na si kei ding i den kei tua sia ding kai tam ci mawk. Ok. I sim nuam hia, pawlkhat a dingin na muh nai kei uh leh piancil khit lian a na om in. Korin nihna, khang nihna lian 13 a neu 5 le 6 sim khawm ni. Thu um taktak mah na hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-entelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrih um ahih manin thu phawk un. Na ki-entel uh ciangin a cingtak mi hi khin dingin ka hong lamen hi. Topa in Lai Siangtho sim i tan ciat a ding thupha hong sak ta hen. Mual langa pen nong sim dia zetai ti pen. Upna sungah na om uh hiam? No le no kisiktel ciat un. No le no kizia et un. Na kiziat uh ciangin cing zo lo na hi kei buan uh leh Khrih no sungah a ten lam thei lo na hi uh hiam? Kote tua ziatna ah cing zo ka hih lam uh thei dingin kong muang hi. Amen. Topa in Lai Siangtho simte mimal khat ciat in thupha hong piaksak hen. Kong ngen ning maw. Vanglian Pasian aw, tu-in hih lai-ah Korea ka Zomipihte tawh na kammal hong kikum ding ka hih manun na hehpihna vang tawh nang kote hong tuam in. Korin nihna pen tu laitak ko Australia ka pawlpi vuah Cross Vision Church ah, danin gen kha kei, kei a pawlpi danin gen leng kei Baptist maw, Baptist hi na, Baptist te i ordained pastor hi na, ka Australia zong Baptist Union of Australia nuai-a sia khat hi ing ci khat zong gen nuam pak ing ei maw. Pen sia card hi na, Aussie nung pai ciang hong kitengsak leng kumpi a na kiten kik uh kul nawn lo ding cia. Ko tangval hau mahmah ung ei, nungak zong hau ung ei. Tua ciang gen ni na. Cawngia ding ang pai lo kai ciang hau ung. Tangval le nungak hau ung cih ciang khat gen ni maw. Hi na, Korin nihna a lian 13 kong sutpih sawmna pen ko tu laitak a series a pai in a, biakinn a pawlpi a Thuciam Lui sungah Jonah sut khin ta, Thuciam Thak sungah Marka le Thessalonica masa le nihna hiah siamahte a dingin a, kei sang a u zawte a dingin a, no hun lai hi le Thessaloni. Thessaloni masa le nihna sut khin ta. Ina tun Korin nihna ka sut laitak uh hi na, lawmte pawlpi nih Monash University a, Monash Regeneration Church te tawh, Rock City Church te tawh a kibangin sut khawm ni ci-in, Nipi ni nangawn siate exchange ka neih ciang zong a Lai Siangtho mun kibang ding a. Korin nihna tu laitak sut khawmin nipi ni sim. Tu nipi ni kei a om kai ciang kei om lo dingin, ko pawlpi sunga ka makaite khat uh Panama in na sut dingin ahi zong aman zong kei om lo cih hang Lai Siangtho mun dang na sut tuan lo dingin Korin nihna mah na sut ding maw. Tua dan a ko a series a pai ngekngek, a lian khat a neu khat nih cia pai in a banban a sut to hi na. Tu laitak pen ka lungsim Korin nihna vive om, Korin nihna le Late 126 vive om hi na. Nidang Charles Spurgeon, London tuiphumte i siapa, London Baptist Union pan bel amah paikhia in amah tuam din in a, tua Deuteronomy, tua gamlak vakna Lai Siangtho mun pen London tuiphumten Mosi i gelh hi kei ci-a thukim nang nei uh ciang Spurgeon in sang zo lo. No liberal, no upna uh penggawp ci-in amah tuiphum kipawlna pan paikhia in amah a tuam a, Tabernacle pawlpi a man, Baptist pawlpi a tuam a man dinpih. Leitung a mega church masa pen hi ding ahi ve Spurgeon a pen. Nipi ni khat a mi a 6000 khawng kikhawm ahi ciang maw. Tuma kum tam lai pek a. Ina Spurgeon tawh a lawmte a kimu uh ciang a kihona khat uh pen, nang tulai koi a om a ci uh ciang amau pen, kei tulai Efesa a om khawng kici uh ve. Kei tulai Thessalonica a om ci. Cihnopna nang tulai koi Lai Siangtho mun sungah teng na hiam a kici uh ve amau. I telsiam hia? Kei Yonsei lamah om ci dan deuh hi lo maw amau a pen. Amau kei Efesa a om ing. Tulaitak ka lungsim pen Efesa Lai Siangtho in hong zo mahmah hi. Roma Lai Siangtho in hong zo mahmah hi. A ci, a cik dan a kihona uh pen i tel, ka gen nop i telsiam tam. Tulaitak i lungsim bangin hong luah pen, hong zo pen hiam maw. Tua khat tu tungah i Jubilee article kong khakna zong Korea te bang 133 khit khang nawn lo in kiam maw, koi ve tapidaw khawng. Ina, tua khawng bang hang, a hangte lak khat pen a lungsim uh a luah pen Pasian kammal in luah nawn lo. Ina, success, lawhcin nopna, hauh nopna ahi zongin a, hauh nading ahi nak le bangmah phamawhsak lohna khawngin luah lua ta maw. Prosperity gospel, hauh nadinga Pasian thugenna le capitalism, leitunga tomcik i nuntak sung metbawl ding hauh ding hi cih economic theory hite kiang hong kawmkhawm lian un a khangno teng uh tua depression a buai ahi ve. Pua zo lo maw. Bui tawh hol a kihol uh ci mai lo de, inn lam pau le tua kihol pen pua zo lo a, tun stress mahmah, pressure pen nasia mahmah. Tua kawmkal a om in a, ahi zongin a, en zing ciang tua lam hong tam gen zaw ning in a, tu Korin nihna kong sutpih sawmna pen ei le ei upna sungah ka om mah hiam cih i kivel kik kul e. Korin pawlpi pen tang lai-a amah hun khat lai-a a gam pen na gal na zo lo un a, na sia un a. Tua ciang Rom kumpi in puah kik in, puah kik in a seaport, seaport i economy hoih mahmah ding a, tuipi tembaw-te tun nading a na na lam kik ahi. In a tua ciang amau zong khangto mahmah uh, canal a bawl uh bang, tui lampi a bawl uh bang, tuni dong a hoih mahmah lai e. Korin te in maw. In a khangto uh ahih ciang ahi hang amau a khantoh man uh a zong Korin te pen tang lai in a mi kiphasak a kithei. Amau khomkhom a pil kisa mahmah tek a kithei. Tua hang a zong Khristian masa teng lak a buaihuai pen uh ahi ve Korin pawlpite pen. Thupi zong kisa tek uh. Tua zawh ciang a Korin te hong kicih le pen kikona nam khat hi in a, nang lawhcin nading ahi nak le bangmah phamawhsak nei lo. Korea te tawh kinai mah. Korin te, Korea te zong amau hauh nading ahi nak le maw kikal a bang golh guk e, sum piak sim e, amau phamawh sa dek lo ding uh hi. Mihaute tate khong lai a siam man uh a Seoul University lut zo khong na na ip masa khol lo uh na. A pate un ua zum lamah a billion khong a deng to uh a, amau lut thei e maw te. Kei a pualam a pai om penpen a thei dan ang pau maw. Khat veivei na pen a pualam pan en leng kician thei zaw e, zani tak a holimna ka gen dan a, ngasa in a kawt lam kithei lo hi ci se ve Mangkang ten. The fish does not know that it's wet ci e maw. Ahi zongin ei a pualam a om ten ngasa pen kawt ahi lam kithei hi ci. Korin te zong pen amau lawhcin nading ahi nak le a kikal ah thupiang phamawh sa lo. Tanglai philosophy ahi ve tua pen. The end justifies the means kici na. Na tun nading na tun nak le a kikal a pen thuman kei le zong phamawh lo cih pen. Amau na nuntakpih mahmah uh Korin te in a, Korea te zong tua ci veve. Kiphasak pian, pil kisa pian, zong hau pian tek uh. In a hauh nading uh ahi nak le phamawh sa lo. Numei pasal kikal zong phamawh sa vet lo. Korea zong legal prostitution a hi gipgep le lai ve maw. Charles Swindoll tangthu bang sim leu cin Mangkang pastor minthang mahmah. Korea, nidang Korea gal lai amah America te lieutenant a amah hi lai hong posting ahi ciang a, a duty na pan uh a ciah uh ciang a, nungakte in a, Korea nungakte in a, kei dollar pek 5, kei dollar pek 5, kei dollar pek 3 zan khat cin a ngawn a na kizuak un. Ka galkappihte lungdam lua lut pah henhen lel uh ci. Kei ka zi tawh kiteng khin lian, ka zi tawh kiteng khin lian a galkap duty ding a pai pen Korea zetna hat mahmah hi, Pasian tawh om khom lo hi leng ci maw. In amau tua pen tuni long zom lai Korea ten. I omna gam tawh Korin pawlpi kibang mahmah i man hong sutpih sawm e. Amah numei pasal kikal zong amau phamawh sa lo. Sum zong deih pha deuh. Maw. Ina tua bang kawmkal a buaina tampi hong om ciang a sawltak Paul in khauh tak a upna sungah om mah na hi uh hia le, na kisit pha ding uh. Upna sungah om hi leu cin tua bangin om kei ni uh te, na ki-en pha uh na ci. Ahi zongah a question pen, a dotna pen, kong dot nop pen, sawltak Paul in tua cih laitak upna i cih bang hi mawk hiam cih i tel hiam cih pen dong nuam kei. Tua hi ciang khat a ban panin ah kigensak leng sau lo ding ahi ciang na upmawh thu tawh hong dawng ziau un maw. What is faith? Kei bek kong paupau kei ding a kidawng zel ni. Upna i cih bang hi ding ahi a le. A theologian ten bel hong na dawng nai kei un la, business sinte khawng in hong dawng leu cin maw. Upna i cih bang hi ding hiam? A piang nai lo thute piang ding ci a up. Te ta. Maw. Tuang piang pelmawh ding hi. Maw. Ok. Theihna. Theihna. A dang. Dong ziahziah vo. A man lo ci a kitai lo ding ei maw. Mat hiam ci bang om lo ding ei. Inn sung lamate. Thukimna. Thukimna. Ok. Kingakna. Lungdam e. Kingakna. Lungdam e. Jesu sungah omna. Jesu sungah. Thuk sia le lo. Suk lei. Muanna. Muanna, trust. Maw. Ok, lungdam e, gen nuam i om lai hia? Ok, lungdam. A Greek pau in a pistis kici mate. Ai kei le pisteuo ci te pawl khong maw. Korea pau bang bang zen maw, pisteuo. Pistis. La theology a kisin ciangin a luanpi, a luanpi pen nam nih om in a, luanzia nam nih pen positive theology le negative theology kici in a, apophatic theology zong kici in a, AD 200 kim in a Pseudo Dionysius kici Greek te mipil mahmah khat in a, amah min zang nuam lo ahih ciang a, Dionysius min zang in a, tua hang a pseudo, amah min a zang ngam lo pa kici in a, theology hoih pipi na na gelh khia ahih man. A in amah pen apophatic theology kici in, amah na gen nopna, Pasian pen thupi lo mahmah. Nak thupi lo ahih ciang, ei mihing khuak hi cia khat in i tel zawh ding hi lo ahih manin a, Pasian pen hi hi, Pasian pen hih bang hi ci ding a, ei bangmah hi lo i hih man. Tua ahih man Pasian i tel nop leh Pasian hih bang hi cih sangin a, Pasian pen hih bang hi lo hi. A hih lohna gen leng a hihna kitel zaw ding hi. Hong ci sese hi man. I tel ia tua pen. Maw, tua bang hi lo hi. Pasian in zuau gen ngei lo hi i cih sang, Pasian a zuau thei lo Pasian hi. Ci leng pen kitel zaw hi. Ci dan a aman negative theology kici a, tua pen a sia lam theology cihna hi lo in a. A hihna bang a gen ding pen mihing in Pasian hihna kitel zo ngei lo ding ahih man, Pasian pen tua bang hi lo hi ci leng kitel zaw ding hi na cin. Tua dan khat in a upna pen hi hi i cih ma in a, a hi lo hi cih dan in a khat in hong gen phot leng, tua leh kician ding i nuam ing in a. Tua sungin no le no, kei upna sungah ka om mah hiam cih na na kisit dingin hong deih ing ei maw. En ciang ei tapidaw inn sungah khangkhia hi ve le cin a, kitapidaw sak mahmah in, ki-upna neisak mahmah in, thukhen ni ciang guai nang, ei laka ding pawl hi lo, nang tua na na pai hong kici nei hai mawk le. Nuai, Nipi ni hong ut lo pipi a ka biakinn pai zawh khiatna na om kei si ei ci maw. Kimu hithiat le nuam zaw a ding hi pen. Ai, a vangam tung lo ding veve ci hong pen om thei ding ahi ciang a maw. Ai, tua ahih man upna sungah i om takpi mah hiam cih kisit phot ni maw te. Tuzan. Ready? Ready maw te? Ina, na kiang maw tek na len un la, na zat ngei kei zong na len un la. Na ready kei le zong kei nong kiu ni ngei na kici. En la, na kilen leuleu. Na kilen leuleu. South Korea i om le nang zong na nak peuh hoih gawp ia le. Ok, a tawpna dingin na kilen un la. A tuh hi kei maw na ci. Ei leng ka tuamtuam le nak tuh tam maw. Tuh hi kei maw. Ei paw bel nak hoih na mei ciang maw. Ok. Upna Lai Siangtho in upna hong cih den a sawltak Paul upna sungah na om mah uh hiam a cih ciangin ah, upna ahi lo nam thum khatna dingin ah, upna i cih pen feeling hi lo hi ei hong ci nuam ing e. Feeling hi lo. Feeling pen ei pau a gen ding na zong a tel lo kai ve. Ahi zongah, Melbourne ah ka pawlpi nupite uh laitan zong a kah ngei lo ten zong ka feeling cing ta hong ci thei uh ei ciangah, ka i thunget hi ka feeling cing ta hong ci thei uh ciangah feeling bel i bek a tel lel dingin hong um ing ei maw. Upna i cih pen feeling hi lo. Tua mana Pasian na muanna uh, Pasian na upna uh pen na feeling tungah na ngak ngeingei uh le na feeling uh, na upna uh buai den ding. Hi themthum den ding. Maw. Feeling tawh kisai ka gen ciang ka nuihzak mahmah. Pastor khat pen mi vui dinga homeless khat, inn nei lo khat si in ah, a vui dinga kisam. Amah zong tua ni pen program a neisa hi in ah, a vui ding dang om peuhmah lo, nangmah hong pai inla, tua tak hong pai inla, tua tak hong tawn phei lecin hong tung baih ni te, na vai neih khit ciang paipai in a vui ding om lo hi. Han, a tote le undertaker han, vuk dingte le a innkuanpih zong om lo, hong pai in, music tum dingte bek om hi. A pastor pan zong vai dang khat a neih khit ciang vodelh vilvel, tung ka tung baih deuh khak lecin ah, gamla ka thei ngei lo khat tawn, a gal lamah pen han mual ding sa. A va tot leh, a tun phet ciangah, lei kivuk khin, va tuak. Ai ciang mah zong lap lo kai ve maw. Lap lo kai ve maw. Ci. A music instrument tua lai-a nidanga pastor pawlkhat in violin khawng tum thei hi. A violin lakhia veve. Hong hehpih si nge nang hong vui ding innkuanpih zong nei lo ci na. Amazing Grace. Tum ngeknge, tum ngeknge. A kianga a dingte, leivuk khinte, khitui luang. Khitui luang in a khitui luang un a khitui nul in kihemkhia dek un a. A kihemkhia te ciang kum 20 val mi ekbuk ding to a lei a vuk khin. Tuni zah val a khitui luang a ekbuk a vuk hun om kei ci pan hi. A khat pa pen han a pai hi lo in a mi ekbuk vuk na. Bo feel lo a tung ngek ngek. A khat pa kum 20 val ekbuk ka vuk teng lak a tuni mah lamdang sa pen ing ci. I feeling a i kingak khak le kingak khial thei e. Maw. Tua ahih manin upna i cih pen feeling na hi lo e. Na feeling uh nong kingak ngeingei uh le maw, na thunget khawng uh zong na lawp ni uh a saupi ngen ding in. Na lawp loh ni ciang uh a kha thum khawng hal ding. Tua ciang sia khat hong pai ding in. Tua ciang ngen gimte ta ding. Hih ci hih lui tano khang a khang hanhan ding na hi ve. Ang Khristian upna i cih pen a kici vanvan hi lo ahi ve. Damdam a kipai to hiathiat e. Pai to hiathiat a kikhang to. Ken Zomi sungah i piahtanapi, upna sungah i piahtanapi a ka ngaihsut pen ei i feeling a kinak ngak lo liang in a, i lawp ciang tawh i lawp loh ciang kikhia lua. Maw, kem khawng a kinak ngak mahmah in, kem hong om khin lian kha thum sung khawng bang pen lam a kai ding dil hi mai. Seh kei kha leng kha sia. Tua kha thum khit ciang kuamah muh ding om nawn lo. Ka nupi khat uh gen dan le, kem om om mai leh, bang hang ua ci leh, kem om sim, hong pai khia tu ciang ka tanu in zut pah hi. Kizen lua hi mai. A kha thum khit ciang khawng om nawn lo. Lui tano khan a khang hanhan maw te. Ei mite pen tua ci deuh se. Kei kap pianthak cil in a Pasian tawh kizuih cil. Inn lam ciah leng tuk dingin kilamen ka hih man, lawmluite khawng pel kei leng tuk ding kilamen ka hih man, kum 5 sung inn lam ciah lo ka hi. Hi na Pasian nasepna hu hi na. Ka mentor pa, Elgin Bogie pen in kha sungah ka kalsuan ding sia hong hilh ding ut ka hih ciangah, training a kipat kik ma kei amau in a va kiak in a, va kivolunteer ka hi. meh khawng, an khawng a lei ding ciang ua zong tua a meh leina uh a trolley uh va sawnsak e. Tua ciang a ui an khawng uh va piaksak. Session kipan kik nai lo ciang ka ngakna vua maw, kei ciah nuam lo in a va sawk se. Amah Bangalore ahi na. Ui an ding va lei ciang a sin khawng, ak sin khawng in a, a gilzial khawng in. En duh sim giu giu. Amau ui an a koi ui. A khe khawng amau ui an a koi. En nu vei hi kang ui. Em leng mui sin. Ka sia pau ten ken amah tun NIV translator te, India NIV translator, Biblica director hi ta hi na. Amah kiangah kha sungah nang hong pat ta in ci. Aman ka pianthak cilang nop lua, thuciam thak bang zan ni a bul pan a tawp dong zo hi zen kai ve, Lai Siangtho ka sim ci lai cianga. Sim nop zan hak pialpial pa sin sim nop san wan. An ka sia pan tua hong kham e. Hong kho. Tua ci ken. Zing ciang panin a hih a lian hi zahna bek na sim in. Thunget zong minit 2 bek thu na ngen in hong ci mawk e. Hei, nang khami sim kong sa le khami la lo na hiam ci na le, hong ci. Ei pen lai fire hi mai mate. Sunga lawpna tawh dim Lai Siangtho bang zan hak liang a sim ding, zan hak liang a khuk din ding si ve. Ka sia pan tua dan ding hi lo. Hong ci na, hong pat tai na, minit 2 hong pansak. Thu zong minit 1 na ngen in sim maw. Nget ding dan zong hi. Kal nih khit ciang minit tua zah na na khan ho. Tun zong tua na thunget zong tua zah na na khan ho ci ke zong thumanna, biakpiakna sang thumanna hoih zaw hi ci cianga. Thumanna ka sia pau thumang. Tua ciang tun ka theihkhiat pen Topa thupha tawh, ka feeling a kah ni a kah loh ni, Pasian tawh kinai ka kisak ni, ka kisak loh ni a, Topa thupha tawh a tom pen nai 1 khuk din zo gige. I tel siam hia? Maw, ka lawp ni, ka lawp loh ni, ka cidam ni, cidam loh ni, a tom pen nai 1 khuk din a Topa tawh kituak thei. A tom pen nai lang sung Lai Siangtho sim ni sim a, ka kinawh ni, kinawh loh ni a, a cil a, ni khat nai 1 khong tawh na pan pah ziahziah hi. Kei a sawt lo cia gim dingin hih zo nawn lo ding e. Tun kum 10 val ta Topa thupha tawh ka theihkhelh kei le ka pelh ni om lo phial a, ka Lai Siangtho sim hun le ka thunget hun zang te bong mana. Tua pen bang hang, a neuno ang kipansak e man. A neuno ang kipansak in damdam ang khan. Kha 3 khit ciang minit 2 na khan o khong ci. A cil a hawm tho vai bang. A zong ka theihkhiat pen ka pianthak cil bang vu ci a leng pahte tu tun tai nawn lo hi le kilawm. Pasian nasepna sungah zong mu kha nawn lo. Maw, engine khawng zong sau i pai ding ciang lumsak hithit phot leng sau kha ne. Tua ahih manin ah na upna uh pen feeling tawh na ngah khak uh leh na tapidaw nuntakna uh nuam ngei lo ding. Hih ci suk, hih ci to den ding. Lawp hun le lawp loh hun kikhia lo ding. Ahi zongah na feeling tawh na upna ngah kei lecin consistent mawte. Business lam khawng zong, economy khawng zong, YouTubers te, YouTube khawng zong kuaten view ha nei a le a consistent te. Nisima a koih ngekngek, a koih ngekngek den te consistency. Pasian thu zong Topa sungah nopsakna ut uh le consistency kisam. Ahi zong tua dingah na feeling uh na kingak ngeingei uh le hi thei lo. Maw, tua ahih man upna i cih pen khatna dingin ah feeling hi lo hi. Ahi lo hi. Lawm, welcome. Hana se yo. Ka na gen uh pen upna bang hi hiam ci a gen sawm lua pen upna ahi lo te gen phot maw. Khatna upna i cih pen feeling hi lo hi. Ahi zongin ah upna man i neih ciang a feeling zong hong pai maw. Ahi zongin tua pen upna le feeling kibang lo, ahi zongin ah upna man i neih ciang a feeling zong hong pai veve hi cih zong bel mangngilh kei ni, de lam ciang gen to lai ni. A nihna dingin ah upna i cih pen theihna hi lo hi leuleu e. Knowledge hi lo. Theihna hang a vantung gam tung ding hi leng, Siamah Man bek phial tung lo dia Korea pau a pi zi lai ciang man. Korea pau thei lo teng ai gu. Thei lo e, ha. Sia Salom te pawl. Theihna a kicin mana upna hat ding hi leh PhD theology zote mawhna sungah tu lo ding uh. Ahang PhD theology zo, theology thuap nih thuap thum nei, Pasian nasem a zi le ta nusia, nungak no dang khat tawh kitai cih khong zong om veve. Theihna i cih pen upna hi lo, knowledge pen. Ahi zongah upna sungah bel knowledge na om ahi ve. Ang upna bup pen theihna hi khin lo a ci nuam hi zaw hi maw. Ina khat ka thugenna zong ka laibu zong lungsimsak le ngai ni. Brisbane a thugenna ka pai le nupi khat in thung dong. Sia Khualawh ci hoi. Mi pawlkhat in i theih sese kul kei, Topa pen a khut len leng hi ziau ci ven, nang bang ci na sa hong ci. Ken tua bel zong hi sa mahmah ngai zong ina, i let ding pen Topa hi le hi lo i theih phot lo a, midang khut peuh hong na nei kha. Dawimangpa ne li niang hong long kha leng. I la in a kinei bem bang pai ding ci lo ai ciang. Dawimangpa khut na hi hi nian kha le. Topa khut ahi lam i theih nadingin zong i theih phot mah kul hi. Ahi zongin i theihna pen upna hi nai lo. Tua mana upna pen theihna na sak kha kul le knowledge nung nei ciang hing kiphasak ding nai ve. Pride in hong zo ding e. Sawltak Paul en diu. Tulai bang hi le PhD nih a nei ahi ve man. Old Testament theology le philosophy a nei ahi ve. Hang a Lai Siangtho sim diu a kiniamkhiat dan. Maw. A kha thu in gen di leng. Ei miten kha sen cih khong kinei sen koi teng pan i thei ei diam bel thei kei ngin a. Ka nupite khat un a kha sen sang lua. A sen sang kei a cih bang sang lam ka nupite khat bang in a. Topa Jesu kha mi sa lo. Topa Jesu hawm tho. Tua tapi do zong na se khol kei ngin a. A sen dan in gen di le sawltak Paul a na siat ding dan. A mainul a khoih khate nangawn cidam thei. A vision mu pen vantung tha thumna dawl thumna dong ka kah to ci e maw. Tua pa pen a upna a knowledge a theihna tungah spiritual knowledge zong hi veve. Kha thu theihna zong hi veve. I kikep kei le kiphatsak nang lute pride. Na en leu cin thunget hat mahmah ih man a hat lote simmawh deuh, neu muh deuh cih khawng zong khalam kisak theihna na nei. Spiritual pride. A langkhat ah leitung lam boih nei lote simmawh deuh cih khawng zong pride mah na nei. Tua ih mana theihna hanga Pasian nung teh ding hi le pen lai simkhuan a ngah le ngah lo pen kikhia lo ding hi a mate. Upna pen theihna hi lo. Ahi zongin ah i upna a man ding le a man lo ding pen theihna zong tampi tak hong kingah. A thumna dingin a paisuk samsam nin den ciang holim hun zang nuam zaw i ciang maw. A thumna dingin ah upna i cih pen gamtat hoihna maw, ahih kei leh ei le ei ki-uk zawhna hi lo cih zong gen nuam ing. Pawlkhat pen neu pana sikan hoih ahih mana piangthak kisa hong om ei ve. Tua bang mite na tuak ngei uh hia? I thugente na tangpi a mawhna gen uh ciang kham thei le zu le numei pasal kikal bek gen ahi cianga mau tuate na hih kha lo. Kei mawhna bang ahi tam? Ang ci thei le maw? Khat hong pai in kem ka bawlna khat aw sia. Oi. Ken ka mawhna ding thei zo lo. Ken za tep lo. Ken zu dawn lo. Ken kun za hai lo. Kun pong hai lo. Kei ka nu thu le ka pa thu pen ka neu pan ka hih theih za a ka man lo hi thei mel lo hi. Zu la dawn lo, kham theih la su lo. Kei mawhna ding bang lian ahi tam? Ci le ken zong ka lawmpa kiangah, lawm, hihte nang ate hi, nang va hopih o ci. Ka lawmpa Peter Mung ka ci uh a tei mahmah khat om in a man khan a counseling room a paipih in a, Adam le Eva in zate phiam ci mawk e maw. A ci te tep lo. Adam le Eva number 4 kikap hiam, kap lo. Zu a dawn hiam, dawn lo. Amau khelhna bang ci ciang, Pasian thu mang lo. Nang na mang gige hiam ci. Mang lo zel mah ka hi. A kiphawk khia sa. Malaysia Zomite kiang zong bel gen, ka lawmpa Gogo ka ci uh bang den. Neu pan a mihoih, a pa pastor. India bel kumpi, India khong Kawlgam khong kumpi nasep thupi sa ngel ve maw le. Inn sungah khat in kumpi nasep hoih nei le a vek a dangte in bangmah hih kul nawn lo. Lup ziuzeu ding hi mai. Innkuan bup vak zo maw kai ve maw, khat in kumpi nasem le. Ina India pen kumpi nasep ki-ut mahmah. Ka lawmpa Gogo pen pastor ta ahihna, a neu pan a sikan nei. Mihoih mahmah. Sikan a khiatna thei lo na mu. Sam kei niu te maw te. Kawlpau khong zang helhel tak hai nga kei zong. Sang pian sa. Ena, Kawlpau lo tawh thugen zong piahtana om sa pianpian. Ena, sikan hoih nei bek lo a worship nei kei amah. School of Worship cih khong zong tentan paipai, lai zong siam cih taka siam. Worship a man hong makaih le bang, i khitui khong a luang zo. Ip sawkten zong khut a lik zo. Kei ka khepi a tat le lawp lua hi. Mi worship laitaka ip sawk khong khamitna sa cih khong zong kiom thei ciang. Ena amah ka lawmpa pen worship hong makaih ciang zong kitui suak hi mai, nuam lua. Ahi zongah aman bang gen hiam cih leh, amah pen piangthak na kisasa, Pasian nei mahmah na kisasa. In zong mi hoih le nipi sangsia zong sem hi lai ve. Tua pen a piada pa uh, pawlpi uh a piada pa pen i theihsa mate, siate le piadate bel min zahtakna a lah dan zong kibang lo ti maw? Pahtakna a lah dan zong kibang lo. Tua pen a pian, aman pen kumpi nasep khat siausiau in a ngah thei lo. Li vei bang siau ta ngah thei lo. A piada pau tapa pan khat vei a siauhna a, a pastor pau tapa pa siauh pen ngah ziau e. Lungdampih dinga innkuan uh pai dek uh. A pan, i piada teng lawhcing uh, va lungdampih ni ei cia, inn lam dana bawngnawi vui. Bawngnawi vui khong i thei kha lai hia? Hi lak khong na duh lo hang neu lai a gu kha vive maw. Kei bek hi lo kei maw, bawngnawi vui. Leu ci khum khong sangin a pawsim lo te ta. Saisek le zasan vui ci khong maw. Tua pen a va pai dek uh cianga, ka pai dek uh le ka lungsim hong sia lua ci. Kei hi za Pasian a ding kizang ing a, ken hi teng hi ing a, ka neu pan a thuman lo, kei lawhcing lo in, kei deih teng ka piada pau ta pan. Lungdampihte va pai in va nui siausuan ka lungsim a ka haza lua, ka heh lua ci mawk e. Tua ni inn ciah in a, Lai Siangtho phen a nidang dan a thungen ding ka kithawi leh, ka mawhna ka maitang a ka mu ci. Ka lungtang a kihhuai dan. Tua kei lungsim dan lian a pua khat midang tungah mu leng, na kihhuai a ka cih ding pen ka lungsim ah hong suak ci. Kei le kei lungsim sia ka kisa lua in, mi lawhcin khat kei haza lungdam thei lo mawk cih ka ngaihsut ciang ka lungsim sia ka sa lo mahmah in. Roma lian 7 a sawltak Paul in, a hoih ka thei, a hoih zong ka hih thei kei, hih bang dinmun a kuan hong honkhia ding hiam a cih ka phawk khin a, Pasian aw, kei mi mawh ka hi zen ve le. Hih cipi tawh na maipha ka ngah theih nading, vantung ka ngah theih nading om kei. Tuni pan ka Topa Jesu hoihna bek mah suang ning cin ka ki-ap ci zen hi ve. Kum 30 sung amah piangthak na kisa gige. Tua ni-a Pasian mai-ah cing het lo ahih lam, a lungsim khawng a sia lua na ahih lam. Ka gen zelzel khat pen, mi maw, hong hauh ciang kiphasak cihte pawl na mu ngei uh hia? A hauh man uh a kiphasak hi lo ei. Kiphasak khin e, lungtang. A hauh ciangah kisel kul nawn lo. Mai biak ding om nawn lo, i man a gial hong dawk ei ve taktak. A hihna takpi hong dawk hi. Malaysia pana innkuan khat hong tung in a, themkhat kiho hak kha pian in a, a vai uh ken saipih pah kha lo. A hotel uh kha khat om ding, kumpi in a piaksak ding pen a hun cing khin ta, inn sap ding mu lo buai cianga hong gen uh cianga buai lua. Ka lawm Mangkang pastor te khat kianga a omna ding uh thei keng, nung vaihawmpih thei dia nung zonsak kei. Lungkham kei uh, ka inn pam uh siate tunna dinga ka buh, ka inn bawl om ei, tua taka hong tungsak o ci. En zong inn neu, inn lian lo khol lo khat ding i sak le, lampi kiang om ding sak le, a inn uh ka hawh cil ka va hawh le, a gate pan uh a inn uh pen minute 4 khawng mawtaw kitai. Amah a mual a nei uh na na hi zen. Hau tung hau nuai a hau te na hi. Amau pen a billionaire na na hi uh. Amau bom bi tom khawng tong pai hi, ei tawh thu ngen le lam bok khawng a khuk dina thu ngen uh. No teng billionaire hi leu cin kua teng in khuk dina thu ngen lai hi. Ai kei mahmah zaw. Siate kiangah tua lam hong gen sim dih maw? Sawma khat vai. Kha ci nam ta ding maw? Pi kisa mahmah. Sawma khat pen pawlpi lo i deihsak khat peuh piak thei ta maw? Kha ci nam pian ta ding hi ta ve. Hem khat nei kisa leng maw? Ai hang a I thunget pipi tawh na ei dan a zawng ding mah i sak ding mah billionaire khawng na na hi tia. A mual khawng a inn neite na na hi. Mi pen a kiniamkhiatte hau lo zong kiniamkhiatte. Laitan hong sang ciang, sum hong neih ciang kiphasak i cihte pen a kiphasak sa uh hi, a gial uh a dawk nai lo na na hi hi. Tun a mai biak ding om nawn lo hi ciang a kiphasakna uh hong dawk pan na na hi hi maw. Hih teng kong genna pen, en pen i neu pan a sikan hoih zawh khawng, biakinn i pai zawh khawng upna na na kisa gige hi ve. Ahi hangah tua pen upna hi lo. I danin hong siang gen leng, tua takah na thuklut tektek le bang Jesu tawh kigamla tektek ding hi. Tua hi ciang i zawh nadingin a ci ni, na cim lo ta uh hia? I zawh nadingin a upna i cih bang hi mawk ding hiam ci. Thu thumin gen suk samsam ni ei maw. Yes. Dam ei. Upna ahi lo thum gen khin ta maw le. Bang teng a le gen. Upna pen feeling hi lo hi. Upna pen theihna hi lo hi. Upna pen ki-ukzawhna, sikan a ei le ei self help hi lo hi. Maw te. Tun a cih le tua hi mawk le upna pen bang hi ding. Thu thum mah in gen nin zo ni maw. Hello. Dam ei. Thu thum mah in gen nin. Khatna, Khristian upna i cih pen a Jesu ngiat, Pasian ngiat, a mi ngiat up ngeungau ci ding hia, pistis kici Greek pau ah pen khuak a theihna hi lo in a. Denai sanggampa hong gen kingakna hi ve. Tanglai-a John Wesley te pawl hun lai-a faith cih pen kammal na zang lo in amau recumbency cih kammal na zang uh hi ve Mangpau. Recumbency hong ci pak ding uh. Recumbency cih ciang hih sabuai pen maw. A sing a muanhuai hia? A sik a muanhuai hia? Tu leng. A tung a ding leng hong kho dia hi. Nei tai hong kho dia. Muang lo nai ve maw. Tua hi leh recumbent ngam lo. Va kinga ngam lo. Hih pen hi leng hong kho dia tu leng. Hong kho ding maw te. Ka va tut ngamna pen recumbency kici. Jesu thu i theih, Pasian thu i theih pen theih hi phot in, i va kingak ngam kei leh upna hi lo. Upna i cih pen a tungah va ki-rely, va tutsuk ngamna hi ve. Tun ei mi sung khawngah i piahtana pen na en leu cin, hotkhiatna thu pen kilop ngai vei vek a. Ka mun zong om na lo, a slide number tawh piang thang in a. Khat pa ta leuleu la, siate thugen dingte man lot ngah lo tai ciang a. Tua ni a sia pan a gen kha, sia, tuni point khat gen kha kei teh. Lot ngah tai hang amah la kikhel tuan lo. Zomi sungah zong kem lut mun lo le, lo te maw. Tua khat vei Lamka ka lawmta uh a, second hand puan lei in, phalbi ding a jacket lei in, taih ngekngek in a. Lampi kianga khutdawh ngentute, homeless te, khamtheih sute, Pasian itna va lak ni, Pasian thu peuhmah hilh lo ding. An pia ding, itna lak ding, puan va pia ngiat ding ci, ka lawmta uh a. Ka pai uh le ko a pau sawm lo, itna lak a action bek a lah sawm teng. Amau hong pau un amau theology hong hilh ziahziah le. Pianthakna thu khawng hilh cih tak a hong hilh uh. Hong gen ngekngek uh. Amau pen theih cih tak a na thei uh. A bang a nuntakna uh kilamdang lo. Theihna tan a khawl un a Pasian thu tungah kinga kha lo uh hi. Maw, tua man a recumbency, faith, pistis i cih pen theology teng na thei phial zong a, a tua theology a i kankan a Jesu pen tungah na va kingak kei leh upna hi nai lo. Biakna dangte tawh zong i kibat lohna bang a leh, kei ka master ka MA pen philosophy of religion hi na. Philosophy, biakna tuamtuamte i, religion tuamtuamte i philosophy a kan pen kei i research hi na. Buddhist te, Hindu te khawng tawh i kibat lohna te lak a khat pen, a dang tampi om, hong gelhsak leu cin zahval zong gelh thei ding in. Ahi zongah i kibat lohna te lak a khat pen, biakna dang tengin hua takah hotkhiatna om ei, hua takah a lampi om ei, tua na zui uh ci a kawk uh ei ve. Jesu in bang ci a leh, a lampi hong kawk hia leh? Kawk lo. Kei hing a lampi. Kei hing a nuntakna pen ci. Maw. Hih pen a lampi in tua zui uh ci lo e. A kei ngiat. A kei ngiat nung neih ding uh, a kei ngiat tungah nung kingak ding uh. Kei no a ding ka sihna le ka thawhkikna tungah vantung na tun ding uh le Pasian maipha na ngah ding uh, nung kingak ding uh. A kei ngiat nung neih ding uh ci mawk ei ve. Tua hi ve upna i cih pen a Jesu ngiat tungah va kingakna. Maw, a Jesu thutheihna tungah kinga hi lo a. A hotkhiatna thutheihna tungah kinga hi lo a. Hotkhiatna a neipa. Tua hang ai tena i la sak kong tel sese pen ka up thu ka thei hi ci loin, bang le ci, ka uppa ka thei hi ci. Tua lian ei ve theology dang, philosophy dang tawh i kibat lohna pen. Gautama Buddha in bang hong hilh thei? Aw, lunggulhna teng in ah haksatna hong piangsak, gentheihna hong piangsak ciang lunggulhna beisak le uh cin nirvana suahtakna ngah ni uh teh ci. Buddha in ah, kei Bhutan ah ne, Buddhist te siampite tawh, phungzite tawh debate nei a pai ka hih ciang a, ko sanginn tang a kei pai in ah debate va nei kinialnial in ah, tawptawpna ci leh Gautama Buddha in ah lunggulhna teng a bei khit ciang suahtakna kingah ding ci ei ciang, lunggulhna beisak nopna lunggulhna ei leh bangci beisak ding ci. How do you extinguish the desire not to desire maw? Lunggulhna beisak nopna pen zong lunggulhna mah na na hi ei ciang a, lunggulhna teng a bei khit ciang hotkhiatna ngah pan, suahtakna ngah pan ding leh tua a beisak nopna pen ei leh. I'll give a thought about that. Ciang a, na ngaihsun ning ci na. Ka email ka piak hi na. Kum 7 khong bang pai nuam phial tang email kik nai lo hi. Ngaihsun khin nai lo hi te a phungzi pau. Buddha pen tua hi a lampi. Mate, desire teng. Tua phungzite khong in tu khiu kheu i cih leh amau pen lunggulhna teng a beisak nuam luai. Lunggulhna i neih nawn loh ciang nirvana suahtakna kingah ci ciang a, a main theology pen. Leitung a gentheihna teng, haksatna teng khempeuh i lunggulhna pan hong piang hi cih hi mawk ei ciang a, Buddha in ah a sinsak pen. Ang Buddha in kei hong nei le uh cin nirvana ngah ni uh teh ci ngei lo e. Kong sinsak lampi zui un. Ang Jesu in kong sinsak lampi zui un ci lo in ah, a kei hong nei un. A kei hing a nuntakna ci mawk e maw. Tua ahih man a Jesu ngiat, a Pasian ngiat tung kingakna pen upna man hi ci. Zomi Christian Fellowship sunga om mi khempeuh in a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Chinese te i theologian a min mangngilh in ah, tua pa in ah nidang tanglai Chinese te khat hi in ah, ko i biakna tawh no a kibat lohna bel, ko Confucian te tawh no a kibat lohna bel, no Pasian no sungah hong teng mawk hi deuh ci deuh. I telsiam hia? Ko pen mual tung bang hi leh ka Pasian kiang uah kah sawm kei in. No a pen na Christmas uah na lungdam bawl uah hong kum in no kiang hong teng hi ci. Amen. Na thei lai uh tam neu lai khawng a biakna khempeuh kibang hi cih nading a siate nong hilh nuam lua. Mual hong kil. Hia Buddha te hia kah sawm, Muslim te hia kah sawm, Hindu te hia kah sawm, maw Pasian om hi bek a kikah sawm hi. No. Khristian a pen tua hi lo. Kah zo ngei lo ding Pasian min thei. Pasian mual siangtho tungah kuate kah thei ding? A khut a siang mi, a lungsim a siang mite bek kah thei ding. Kua teng lungsim siang om? Kua teng khut siang om? Diogenes kici Greek te philosopher, khelpil cih tak a khelpil khat om in. Tua pa sim le uh cin, heh mahmah le nuih mahmah kithuah den ke. Ni khat luguh kikoihna va phek gawp in ah, Alexander the Great in ah, kumpipa in ah, Diogenes a hai na maw, bang teng zongzong na hia ci leh, hih luguh teng lakah na pa zong hi veng aw, na pa na tuam het kei ve aw ci. Nang zong na sih ciang ko dan mah ding hi teh a ci nuam e. Kiphasak ken a ci nuam lua. Na pa luguh pen na tuam het kei ve aw ci, hih luguh khempeuh kibang ci. Sun tangpi lai-a meivak tawh, lantern, nidang a lalcin i cihte, lalcin mah i ci a, tua lantern te tawh amah sun tangpi a Greek Athens khuapi sungah vak e. Mi tengin lam nang a bangci sunpi a meivak tawh vak ci. Mi thuman a zong hi veng aw, mu kei veng ci. Khelpil dan ve. Mi thuman zong hi veng aw, mu lo hi veng. Pasian mual siangtho a kuate kah thei ding? Lungsim siangtho, a khut a siang mi, lungtang a siang mi kiom lo e. Kuamah kah zo ngei lo ding Pasian hong thei ahih man, no hong kah zo ngei lo ding ahih man, kei hong kum ning. Maw, Johan a lian 1 a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh kimaingat a, tua thu Pasian hi a, Pasian mihing hong suak a, amah a um mite in tawntung nuntakna ngah hi. Mate. Ei a pen mual tung kikah sawm hi loin, i Pasian in hong it lua in, i kah ding hong ngak zo loin hong kumsuk a, ung pia hi maw kei ve. Kei ung nei leu cin. A Jesu ngiat. Tua hangah Khristian masate amau le amau Khristian na kici lo uh ahi ve. I theih kei khak leh. Khristian kici kammal pen Lai Siangtho sungah mun nih a kizang in a, tua zong khelkona na zat uh. Jesu a tuhte ci, Jesu nonote ci a kona na zat uh ahi ve. Khristian masate amau le amau Khristian kici lo uh na. En Christos kici uh. En Christos hong ci ding uh leh. Jesu sungah omte kici uh. Sawltak Paul bekbek in 164 vei tua kammal na zang ahi ve. Jesu sungah hotkhiatna om hi. Jesu sungah Pasian maipha ngahna om hi. Jesu sungah a kamciamna teng amen hi, ci maw. A Jesu sung ngiat ah i om hiam tuni in a? Upna nei ing i cih leh pen i uppa tungah kinga na na kinga ke. A nihna dingin a, tua i uppa tungah kinga, bangci kinga, a kamciamte tungah kinga, dena i sak te. No Pasian kamciam bangzah na thei vua le? I Lai Siangtho ah Pasian kiciamna, ken ka hih ding hi, ken ka tavuan ding hi a cih 2000 val om. Khat bek na thei uh hia? A heh hi lo kai maw? A heh maw? Den cia a tai khong nung sak a. Korea te khak suah la ding a ham na. Sister ka se o ci la ke maw? Na. Crawford kici Canada te i Red Indians, Red Indians kici te pen tua America khong a tua thei lel hang mawte. A inntekte ci lo le a tual neite. Red Indians a kicihna pen bel amau America gam a zong a va tung masate pen a taktak India gam a pai sawm uh hi. Tembaw tawh pai uh, a map nei lo uh cianga, GPS lam lo uh cianga, a pai uh le America tung kha un. Amau mi muhte na san ahi cianga, nuai hi India te na san ve e cina Red Indians a min pia suk uh hi. Canada te Crawford tua Red India te i America tawh gamgi kikala huang gamzai pia nei khat om e. Tua pa pen amau i tanglai nuntak dan a nungta nuamin tapidaw biakna zong deih lo, a lawki biakna dan a om nuam. Kuamah nung nawngkaisak kei un a ci khat hi. Tua pen Canada kumpi in a meileng phual bawl dingin America pamtan tungsak dingin sum bawl ziahziah dingin Canada in nuamsa lo ding ci a gel pen aman kei gamah kuaman meileng hong tuah lo ding. Sakol bek kizang ding ci gemgam maw? Phal lo. A tawptawpna American, Canada Railway tena a sai tena meileng sai ten va mai biak biak un, mai biak khe zo khong un a. Aman zong a tawptawpna in meileng hong tungsak vua le ci in a meileng lampi gual uh hi ve. America tun tek na tan. Tua pen Canada meileng saite lungdam lo mahmah. Lungdam lua un, ka lungdam uh kong lahna in a na dam sung meileng, tua lai vanleng om nai lo maw? Meileng ah, train ah, a free a, a mawkna a, na utna tantan leitung bup a meileng khempeuh tuang thei dingin a, ko Canada te in a hih lai hong pia uh ngei ci a, letmat ticket a utna teng meileng a tuang thei ding a pia uh ei. Amah ah zong lungkim lua, khep litlet, savun tawh tuam, khia ok. Tulai vai le a ang bang hong deuh se ve wa, a si deuh sa na wa. Pawlkhat in a suai khi nei ei ciang a man kilak ding cia ang hong. Ang se nawn sa nawn se se. Tua a ang hong a ok in a vak litlit zel. Ai hang a a nawngkai pen tua pan a dam sung khat vei zong meileng tuang lo. A mawkna leitung bup tuan theih nading ticket letmat nei na yang khat vei zong man zang lo. Ei zong i Pasian in a, ken no a ding hong hih ding hi, ken hong tavuan ding hi a cih 2000 val hi sungah hong koih in. Ei kum thak a i dok pen khong tawh lungkim mahmah hi ve hong. Kum khat sung. Tua pa tawh kibang hi ve, hih sungate Pasian kiang i gen ngei kei le, i nget ngei kei le. A thuciamna pha ka muang hi, ci la la, sa lanlan in a. A thuciamna khat bek hong gen sin dih ci le. Gen thei pak ding bel thei, ka siam pak na hopih ding ci. A thuciamna pha ka muang hi ci a. Okimate na tawh, eltel tawh, sa zia, zia na thuciamna bel thei lo. A thuciamna bel muat huai hi thei. Tua dan om thei e. Na Lai Siangtho na sim ngei kei uh leh, na uppa un nang a ding a bang teng hong ciam hiam zong thei lo. Hih bang Late 23 ka sim ciang, aw, Khuamial thupi ka nawk khak nang hong nusia lo ding mate. Nawk ngei lo ding hong ci lo cin ah, ka nawk laitak zong na mual tum tawh hong kem ding. Bek lo in ah, nang ka tuucing, nang kei hong cing ding in ah ken nang hong nei ka hih man, ka khan tawntung hoihna le hehpihna in hong zui ding mawte. Bang hang, nang kiciam na hih ciangah, a kiciam Pasian pen mihing dan a zuau phuak thei Pasian hi lo lai na hih ciang, nang hong nei mi, kei leltak hih zah mi mawhpa, nang kong neih man a nang kiciamnate kei a maw. Pasian nei mite Pasian khut taklamah nopsakna kang ngei lo hi. Topa nang kong neih man ka sungah joy, nopna guntui bang phul den ding maw. Maw, sum in a lei theih loh nopna. Tua khong i neih theih nading Pasian kiciamnate i theih kul hi. Tua ahih manin upna man i cih pen a Jesu tung ngiat a kingakna le Pasian kamciamte tung kingakna hi. Tua ahih man tuni a dang na theih kei uh le zong na ciah uh ciang Pasian kiciamna khat beek na zongkhia unla, na tun uh ciang phen unla, ang kua hiam Lai Siangtho simte bel bang kei unla, zingsang tho phen sim le. Judas ia ka zoh kikhai lum hi. Hei, hi peuhmah Topa nong hopih nai kei. Topa tuni a ding na deih penpen hong sim khasak lian. Nang zong tua bangmah in va hi. Tua dan pawl na om uh le piang khalam khang ngei lo ding maw. Ena, Pasian a kiciamna tungah kingakna. Hih tegel hong gen ning, zinglam ciang a dam zom ni maw. Pasian ngiat tung kingakna. A kiciamna, a kamciamna tung kingakna. Na kiciam leu cin, kei a khat hong gen ning, hong zo ning. Ka pianthak ding ciang, ken nidang a Khristiante pen laisiam la lo, a pil la lo teng, kumpi nasep a ngah zo lo tengin pastor sem na sa. Kisik mahmah ing, ka kampau pawlkhat zong, a yang Pasian in hehna tawh hong thuk lo, a itna tawh hong thuk ahih man ka lungmuang. Karl Marx, Karl Marx thupi na sa lua ka hih cianga, religion is the opium of the masses ci-in a man. Biakna i cih pen, lungsim thanemte, amau le amau lungsim uk zo lote, vantung tawh kihehnepna uh hi ci. Ken hi ngel ei ci. Ken hi na sakpih lo kha. Tua pen kong pianthak ding ciang, ka camp kihelna, ka conference kihelna thugen hong paite pen scientist, leitung lam science a PhD nei khong, theology PhD nei khong, mipil vive in thu hong gen uh, ken lamdang sa lua. Oh, Christian te zong hizah pil thei maw? Christian mipil hi dan a om thei maw ci. Kipilsak tak a dotna pawlkhat ka va dot leh amau, ha, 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 tuma kum 20 lai ken zong tua dan na ngaihsun ngei kong ci lel dih uh ei ci, eh. Bang e tua pen 20 lai e ci. Ken zan deuh a ka ngaihsut kia ti ve ci. Amau na pil mahmah uh ci ni. Ka dotnate hong dawng setset uh e. Tua zawh ciang ka lungsim pen Jesu pen a takpi ahihna hong zo lo ta. Kei tanga si ahihna zong, Jesu lo tawh Pasian maipha ngah ngei lo ding, a vantung tung lo ding ka hih lam zong kithei. Ahi zongah ka nuntakna Jesu kiangah ka ap ding pen kimuang zo lo. Bang hang hiam cih leh, tan 4 ka hih a ka nu le ka pa kikhen. Nu bek tawh om in, sum khawng zong kikem baih in, number 4 zong kisu baih. Khamtheih kizongsang baih maw, kikap in a. Thagui khawng sutkhialhna, kapkhialhnate khawng zong om biambuam lai. 97 Lamka gal khit lian a, tual gal khit lian kikhangkhia lai ciang kihuham ci lo dia. Sisan muh zong phamawh kisa lo, min zong hong vua, en zong min hong vua. Ka mai a pawn khawng tawh om lai ding, ka mai scratch tawh. Tua dan tu zong Kawlgam buaina hong veng leh Pasian thu tawh limtak i kizawh kei leh tu laitak ang khangkhia liante hong huham mahmah ding uh hi. In Lamka lamte pawlkhat bel om, ahi zongah Facebook ah tua ei kiko dan a amau kitam ko lo lo ding uh hi, Facebook khawng en leng ci. Bang hang hiam cih leh gal khit a khangkhia vive uh ahih man tua dan kiko leu aw, nang tua dan ang sim mawhmawh. Maw kimu ve ni, nang na sih kei kei si ding kici ding uh hi ve maw. Online a kihangsan sa ka kulala cihte pawl om lo. Kimu le phek si ding ahi ciang a. E a pawl bek ko man bangmah lawh thei kei na in te cin khan khat sungah hangsan kisawl. Camera mai a thupi kisawl. A mi tai, mi manlohna hilh ci zong lo. Ko lam a pai ciang a. Manlohna khong bek kihilh thei. Nang ko kiko bawl bek kisimmawh nai tai maw. Tua pen gal khit a hong khangkhiate tungah na hih khak uh leh amau naupang no a mi gawl khong a at khin uh hi ding ei ciang hong huham mahmah ding ei. Karen te khong zong amau a tuahna uh sawt ahih ciang huham mahmah lel uh ei. Melbourne khong ah zong mi tawh kilai uh, meileng phual khong a tem tawh kidawt cih khong hi mai ei. Bang hang a tua kong gen a leh, gal khit a kikhangkhia ciang kihuham maw. En zong mi kivua, min zong hong vua. Ina, sisan naisan tawh kidem zong kisep ai. Ina, themkhat kibawl hoih sawmin, ai zong kituk kik pahpah. Kei bang ka ute in hong deihsak lua in, pine dang khawng hong koih un. Hong koihna munmun va mu veve. Sia nuam leng maw. Mun hoih pen hong koih leh zong en va kimu khe hamtang hi. A ai nei mah kibang. A kham thei pen ai nei zong, en nei zong bel nei khang ina. Va mu veve. Ina, ei tawh mel kibang piante paina teng zuizui le mun va kimu khong em. Oh, tua mun ei maw lut nau ce sa maw lut eu heu. Tua pen ka pianthak ding ciang nidang nambat 4 maw sawm zel in. Kha thum khong khawl in ka mang khong a muai la ka lungleng in va su kik kha zel e. Haksa pi a genthei pi a khawl ngeungau zel ina. I gui tang nai cia i khawl ding cia a bang khong tawh i khuk khong tat maw. I tong khong tat, i lu khong tat, i sikai le nuam zaw e. A sung zek luai ciang a. Kal nih khong tawh bang kituak zel in. Kha thum khit ciang khong kihih kik zel e. A bang ngaihsun a kizen deuh ma thei lo. A guat lua. Tua pen ka pianthak ma tam veipi na khawl sawm in khawl zo lo kai ciang a. Tun zong Jesu zui ni ngei kici lian luan ding in. A zing mah thai mah ka tuk kik ding lau e. I telsiam hia? Tua pen tua hong counseling siapa Elgin Bawk in, hei! Hong ci. Kei le kei kimuang lo hing ka ci le. Hei! Lungdam huai, nang le nang kimuang lo ci na mang nui sia su e. Bong tua nang. Hi pa pen a man pha lo ia le, a sei ku ian, a buai pian ia le ci nuam huai pian no. A man, ken I did not trust myself anymore ci. Ina man, good. Maybe it's about time you stop trusting yourself and start trusting God, ci. A kammal lian mangngilh thei lo. Khual nang le nang kimuang nawn kei inla Pasian muan hong kisin ve hong ci. Aw, kei le kei na kimuang gige mah kai ve maw ci. Lai Siangtho mun khat hong ken, Philippi a lian 1 a neu 6. Nang sungah na hoih sep ding a pan Pasian in a tawp dong hong zawhpih ding hi ci. Tua hi ve Pasian kiciamna. Ken tua ni-a tua Lai Siangtho mun lai khuk den in Jesu aw nong tatkhiat nong hotkhiat lungdam. Ka Honpa, ka Gumpa, ka Topa in hong sang in. Tua ka sunga conviction hong pia, ka sunga nasem nang na hi. Hong tuksak nawn kei inla, na hoih sep a kipan Pasian a tawp dong hong zo in ka cih pen. Kum 10 val khin tham ta, tuni dong Topa nong nungkiksak nawn lo. Amen. A Pasian le a kamciamna tungah a kinga zo ding, tua upna man a nei dingin a Topan thupha hong pia hen. Amen. Lungdam.